Dalam kitab Aqidatun Najin hanya dua golongan ureuëng nyang saleh. Pertama, para nabi dan para rasul, nyang keudua, para waliullah. Nyang laén hana takheun saleh. Pakon hana geukheun saleh? Karena makna saleh adalah ureuëng nyang meulakukan peurintah Allah dan geutinggaikan peue nyang geularang lé Allah. Maka nabi maksum. Karena maksum nabi kheueh, maka nyan saleh nabi. Rasul saleh, nabi saleh, pakon? Maksum, hana dosa. Kemudian nyang maksum, nyang saleh lom waliullah. Inna auliya Allahu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nyan ureuëng nyang saleh. Geutanyoe nyang peubuet salah, hana kheun saleh. Nyang peubuet nyang geudurhaka lé Allah, hana saleh. Tinggai seumayang sigoe-goe, hana saleh. Teunama geutanyoe na talanggar peurintah Allah, hana tapeubuet peue nyang geupeurintah lé Allah, talakukan peue nyang geularang lé Allah, nyan hana kheun saleh. Karena sandangan saleh, pangkat saleh, meunyoe dalam kitab Aqidatun Najin hanya untuk dua golongan, nabi dan rasul dan waliullah. Maka apabila nyan ka saleh, nyan ka tingkat wali.